Tere tulemast vaatama noortesaadet 5+. Mina olen Matti Saamer. Ja mina olen Hanna Toots. Tänases saates läheme tagasi kooli. Stuudiointervjuuks oleme kutsunud külla Rahel Holmani, kes räägib, mis tööd uus generatsioon teeb koolides. Ja plussi operaatorid lähevad tutvuma Püha Johannese kooliga. Ja et asi ikka aus oleks, tuleb omakorda Püha Johannese koolist üks õpetaja meile oma piiblit näitama. Tänasesse saatesse on külla tulnud Rahel Holman. Tere tulemast! Tere! Ja kui ma õigesti mäletan, siis sa oled Pirita majandusgümnaasiumi palvegruppi juht ja sa ka panustad UG tiimi seal tegutsed. Ja. Uus generatsiooni tiimis siis? Yes. Just. Okay. Et kas sa võikski natuke seletada, et mis on uus generatsioon ja kuidas sina sinna sattusid? No uus generatsioon on põhimõtteliselt selline rahvusvaheline nagu noorte liikumine ja mis on nagu uue generatsiooni eesmärk ongi see, et olla toeks nendele noortele, kes tahaksid oma koolis alustada palvegruppiga ja ühtlasi selle läbi nagu kasvatada ka kristlasi rohkem selliseks nii-öelda igapäeva kristlasteks. Et no, ma ise enda elust nii-öelda võin nagu öelda ja väita seda, et tegelikult väga keeruline on just sellises võib-olla teismeeas nagu jääda ise endaks seal koolikeskkonnas. Et tegelikult neid mõjutusi on nii palju ja selles mõttes seda, et kas ma seal tunnis nüüd peaksin ütlema õpetajale, et ma kristlane olen või peaks nagu, et see on tükke nagu dilemma kogu aeg enda sees. Ja minu arust uus generatsioon on just see, mis on nagu minu puhul just näidanud seda, et aga ma olengi kristlane igal pool, et noh, tegelikult ei sõltu nagu, et kas ma olen koolis või ma olen kodus või ma olen pühapool kirikus. Aga kas see lahendas siis seda küsimust, mis sul oli, et kas tunnis öelda lihtsalt õpetaja, et ma olen kristlane? Tegelikult see lahendas sellisel väga naljakal viisil. Mul oli olukord, kus ma olin, kas vist oli viies klass, kui on, räägitakse nagu Jeesusest Kristusest ajalootunnis, ja siis istusin tunnis ja noh, selles mõttes mu klass nagu üldiselt niimoodi natuke ikkagi teadis, et ma kristlane olen, et noh, ma otseselt ei läinud seda kõigile kohe niimoodi kella otsa panema. Aga siis ma istun tunnis ja õpetajal just nagu palunud vist kellegi klassi, et ma ei tea, mis näitemängu või mida nad seal tegid. Ja siis keegi kuskilt taga klassi otsast karjub, et kuule aga Rahel on ju kristlane, et ta teab kõike nagu. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et no thanks nagu, et see oli täiega vajalik praegu. Ja neid olukordi on tegelikult veel olnud, et gümnaasiumis ka nagu no, need klassikaasased, kellega ma siis Piritalt nagu edasi gümnaasiumisse jäin, neid oli päris vähe. Aga see jutt, et Rahel on kristlane, levis nagu kulutulena niimoodi, et paari nädalaga nagu kogu klass teadis, et ma olen kristlane. Et selles mõttes ma ise tunnen, et kuidagi see nagu põhi on üli hästi nagu valmis tehtud, et nüüd juba nagu teatakse. Ja see on täiega tore just selle koha pealt, et tullakse nagu muresid kurtma. Ja noh, võib-olla ma olen ise ka siuke tüüp, kes nagu tõmbab sellised inimesi enda poole, kes tahavad oma muredest rääkida, aga just see, et nad teavad, et neil on nagu keegi, kelle poole pöörduda ja mitte ainult nagu minu näol, vaid tegelikult ma olen nagu tähele pandud, aga mitmetel kristlastel on nagu see omadus. Mm-hmm. Nii, et siis su klassikaaslased suhtusid sellesse hästi, et sa oled nagu kristlane ja et sa noh, hiljem siis hakkasid ka palvekaid juhtima. No ütleme nii, et ega nad siiamaani võib-olla kõik ei tea päris, et meil nagu palvegrupp toimib. No tegelikult ma arvan, et nad teevad rohkem, kui ma arvan, aga nad pigem olid positiivsed selles mõttes, et nalju tehakse ala lõpmata. Ja ma olen juba sellest nagu selles mõttes üle saanud, et ma isegi ei tee nagu teist nagu enam, kui midagi nagu räägitakse siiamaani ajalootundides nagu käivad mingid märkused kuskil selja taga, et see on nagu täiega tavaline. Aga et just see, et ma tean, mida ma teen, ma tean, ma olen kindlas kohas, et mu elu on nagu selles mõttes korras, et siis on tegelikult väga palju lihtsam koolis ka olla. Ja siis oligi 2017. aastal mu suurem vend Naatan juba tegi Viimsis palvegruppi, kuna ta oli siis Viimsis gümnaasiumis. Ja siis ma mäletan üli hästi seda õhtut, ta tuli koju suht hilja ja siis rääkis teiega, et tal oli mingi täiega äge üritus ja siis ma mingi veel uurisin siukse väikse õe huudisimuga, et kus sa tuled ja kõik see ja siis tuli välja, et ta tuli GLS-ilt, ehk siis juhtimiskonverents ja siis ta nagu mainis ka, et uue generatsiooniga seoses, siis ma olin mingi, mis asi see on ja siis mingi täiega hakkasin küsimustega pommitama ja tolle õhtu lõpuks ma nagu
tundsin veits, et nagu ma tegelikult tahaks ka alustada või et see oleks täiega põnev, mida teha. Ja siis eks ma Naatanilt ka küsisin igast nõu ja värke, et kuidas ja mis moodi. Ja siis Naatan ütles ka, et sa pead nagu endas selgusele jõudma ja Jumala käest nagu selge vastuse saama, mitte lihtsalt minema tegema sellepärast, et lihtsalt, ma ei tea, praegu tundub äge. Mm-hmm. Ja siis ma hakkasin Jumalat nagu märke paluma. Märkidega muidugi teine teema, sealt ma nagu midagi kõigepealt ei saanud. Siis ma mõtlesin, kas ma olen kuidagi nagu valesti asjast aru saanud või et nagu mis toimub. Ja siis läks vist kuskil umbes nädal mööda, kui ma avastasin sellise tsitaadi ühe kirjaniku poolt, et ära mine sinna, kuhu rada viib, vaid mine sinna, kus rada ei ole ja saa teerajaks. Ja siis ma mõtlesin, et okei, et see vist on nagu midagi mulle, et juu siis see on nagu mida Jumal tahab. Ja siis niimoodi sealt alguse sai. Direktor oli ka hästi avatud ja ta on tegelikult siia maani hästi avatud ja lubab meil nagu väga mitmeid asju teha, et selles mõttes tundub, et Jumal on nagu täiega selle koha pealt õnnistanud. Ja. Aga kas siis, ma saan õigest aru, et uus generatsioon, see liikumise eesmärk ongi siis nii-öelda noori lihtsalt seal koolis avada endast rääkima või niimoodi näitama ennast ka rohkem kristlasena või? Mingil määral küll, aga mis meie nagu peamine tegevus ongi see, et me nii-öelda nagu julgustame just nagu palvegruppiga alustama, sest et kui me juba palvegruppiga on alustatud koolis, siis tegelikult see inimene juba hakkab ise muutuma, need kristlased, kes seal palvegruppis hakkavad käima, nemad hakkavad nagu muutuma. Aga ongi see, et neil oleks nagu julgus sellega algust teha ja mis me nagu selle üle-eestilise tiimine nagu oleme ka teinud, oleme nagu välja töötanud sellise süsteemi, et igal palvegruppi juhil nii-öelda on siis toetaja üle-eestilisest tiimist, kes suhtleb, küsib, et kuidas läheb ja mis on nagu rõõmud mured. Et selles mõttes see võrgustik on püütud nagu luua nii tugevaks, et sealt ei oleks nagu sellist, et midagi jääb tegemata sellepärast, et ma kardan või et ma nagu tunnen ennast üksinda. Okay. Et selles mõttes UG just nagu loobki minu mõelest siukse nagu võrgustiku lihtsalt, et erinevad palvegrupid saavad oma vahel teada, mis tegemised on ja siis ühtlasi nagu isiklikult tegelikult iga üks ise nagu saab ka kasvada Jumalus. Aga kuidas siis näeb välja üks uus generatsiooni palvegrupp, et mis te teete seal? No oleneb tegelikult, kui palju aega on. Mõned gruppid on sellised, kes leiavad võib-olla 15 minutit nädalas ja meie Pirita palvegrupp on üks nendest. Me võtamegi iga nädalaselt aja 15 minutit, vahel jääb ära muidugi ja see on ka täiesti okei. Okay. Et selles mõttes ei ole nüüd see, et üks nädal jääb ära, siis on asi halvasti ja jätaks siis ära. Või... Cancel, ja, täpselt. Minema. et päris nii ei ole õnneks. Aga me saame kokku, palvetame, räägime enamjaolt, et kuidas läinud on. Mis on nagu mured rõõmud, mille pärast üksteise eest siis nagu palvetada. Ja siis piiblit loeme, et selles mõttes see ei puudu nagu ka kunagi. Aga samas mul on nagu täiesti teine kogemus jälle. Me alustasime ka tollel ajal siis veel otsakooli nime all, aga nüüd juba Mubas siis ka palvegruppiga. Seal ma õnneks juht ei ole. Õnneks või kahjuks tähendab. Aga selles mõttes, et seal on meil kokkusaamised veninud ikka väga pikaks, et otsakooli ajal me tegime lausa tunniajaseid, nüüd on vahel isegi natuke rohkem, et selles mõttes just see nagu osadusaeg, et ma isegi ütleks, et see uus generatsioon nagu koolides ongi nagu kodugrupp, aga lihtsalt koolis, et siis ta on nagu koolikrupp. Yeah. Et selline, et sa võtadki aja ja sa oled nende inimestega koos, kes tegelikult võib-olla alati ei mõtle täpselt nii nagu sina, aga neil on nagu mingid samad väärtused ja see tegelikult loob nagu väga, väga tugeva seljataguse justkui. See on jah, tõesti väga oluline. Mm-hmm. Aga kas sa võiksid ka lühidalt natuke rääkida, et kui kellelgi on endal soov oma koolis alustada palvekat, kui seal ei ole veel, et siis mida teha? No esimene asi kindlasti ma soovitaksingi, et Jumalalt nagu selgus saada, et see on hästi oluline. No, ma ei ütle kunagi, et see, kui sul juba selline mõte tuleb, et siis see võib nagu vale olla või midagi. Aga see, kui sul on Jumalalt kindlus, siis sa ei hakka nagu mõtlema sellele, et kas see on õige või vale. Ja kuidas ma ütlen, et saatanal on ka nagu keerulisem võib-olla sinu sisse seda mõtet panna, et kuule, et see, mida sa teed, on ikka halb ja vale. Et kui sul nagu see kindlus on olemas, siis seda võib-olla nii lihtsalt ei teki. Ja kui see kindlus on nii-öelda olemas ja arvad, et see võiks olla nagu midagi, mida sa päriselt südamega teha tahaksid, siis
kui sul juba on koolis mõni kristlane, keda sa tead, siis tõmba kaasa. Räägi talle ka ideest. Kui ei ole, siis meil on päris mitmed gruppid. Või no, päris mitmed on võib-olla raske öelda, aga ühesõnaga meil on gruppe, kes on üksinda. No see mõttes, et grupp koosneb kui ühest inimesest, aga ta lihtsalt võtab selle aja ja palvetab. Ja me oleme kuulnud väga palju lugusid ka sellest, kuidas need gruppid on hakkanud kasvama nagu palvete peale. Tänu Jumalale. Et selles mõttes just see, et kogud kokku kristlased ja siis tuleb see hetk, kus tegelikult teoreetiliselt peaks juhtkonna juurde minema. Koolijuhtkonna, jah. Et nii-öelda saada nii-öelda see ametlik luba siis nagu teha, sest et ega nii nagu ka teistel uskumustel ja kõige sellel ei ole võib-olla nagu seda otsest õigust kohe minna ja teha oma asju koolis, et siis meil nagu samamoodi. Ja seda tavaliselt ei tasu karta, selles mõttes, et mina teiega kartsin ja see oli väga, väga kurb, et ma kartsin, sest et tegelikult ei olnud nagu alust üldse, aga jah, et juhtkonnad üldiselt, noh, nad ei saa väga nagu midagi otseselt sul siin nagu keelata. Ja kui see juhtkonna poolt nagu valmisolek on ka tulnud, siis on nagu lihtsalt roheline tuli, minge ja tehke. Ja siis on materjali ja vist on netis olemas? Jaa, meil on selline asi nagu UG Plus on olemas. Drive'is selle leiab põhimõtteliselt Facebooki kaudu üles selle lingi. Ja sealt leiab ka ja igasuguseid mõtteid, mis on ka nagu üle maailma tulnud, et just, et kuidas enda palvegruppi tööd nagu edasi organiseerida. Super! Suur aitäh! Väga põnev oli kuulata ja ma usun, et ka vaatajate jaoks oli see oluline teada. Loodame, et mõni grupp siis tuleb nüüd. Jaa, täpselt. Kui tuleb, siis võib võib-olla meile kirjutada, võib Rahelile kirjutada. Ma arvan, et see oleks väga lahva. See oleks väga äge. Jaa, nii et suur aitäh, et tulid. Ja enne, kui me Raheliga mängime ühte mängu, siis vaatame saatelõiku Püha Johannese koolist. Püha Johannese kool on tõepoolest eriline gümnaasium, ma usun. Ja see on päris huvitav kombinatsioon ühelt poolt väga kaasaegsest haridusest, mis teiselt poolt põhineb iidsetele traditsioonidele. Kristlikud traditsioonid, üleüldse nagu sellised iidsed traditsioonid. Et just see kombinatsioon, kuidas nagu võib väga sellised kaasaegsed haridus nagu IT-valdkonnas, robootika valdkonnas, kus iganes veel nagu STEM-ainetega nagu anda niimoodi, et me mitte kuidagi moodi ei tee mitte mingit kompromissi väärtustega. Gümnaasiumis Püha Johannese koolis on neli põhilist suunda, ehk siis sõna ja kultuur, kuju ja disain, loodus ja inimene ja IT ja andmeanalüüs. Ma otsustasin Püha Johannese kooli õppima tulla, kuna ma olen varemalt nagu olnud siin koolis esimeses klassis saadik, siis ma tean, et siin on väga toredad õpetajad ja kõik õpilased on väga toredad ja sa saad sõbrad terveks eluks. Ma valisin ka Püha Johannese kooli just õpetajate pärast. Me üritame nagu igas suunas nagu tuua nii palju kui võimalik nagu reaalselt praktikuid, kes nagu toimetavad praegu nendes valdkondades. Kunstnikud, lavastajad, andmeanalüütikud, inimest, kes nagu kuskil ülikoolides õpetavad või teevad reaalselt nagu teadust. Et me üritame nagu võimalikult palju nagu tuua seda väljaspool toimuvat ekspertiisi ja näidata õpilastele, et kuidas see päris elu nagu käib. Sest päeva lõpuks meie peamine eesmärk on ju see, et õpilane saaks aimu, mida teda ootab ees juhul, kui ta hakkab selle konkreetse ainega erialaga nagu tulevikus tegelema. Minu enda kogemuse põhjal meie kool on kiusamisvaba ja siukest asjal on kiusamine nagu meie koolis ei eksisteeri ja ei ole kunagi eksisteerinud. Minu arust on meie koolis just selline atmosfäär, et keegi ei isegi mõtle selle peale, et kiusata kedagi teist. Kõik on nii sõbrad ja kõik tunnevad ennast nii vabalt siin koolis, et sellist asja nagu isegi ei mõelda. Püha Johannese kool on kahtlemata kristlik kool. Kristlikud väärtused on siin koolis A ja O. Et armastus näiteks,
lugupidamine üksteise osas. Meil kindlasti koolis me oleme mitte konkureeriv keskkond, vaid vastupidi keskkond, kus me üksteist üritame aidata. Et õpilased aitavad üksteist, õpetajad aitavad õpilasi, kogu see kombo, me lisame siia veel laste vanemad ka, et põhimõtteliselt selles kolm nurgas iga üks nagu toetab teisi külgesi. Ma olen väga rahul oma kooli valikuga, selles mõttes, et ma saan õppida seda, mis mulle meeldib. Ma saan olla loov, ma käin kunsti suunas ja ma saan teha, mis mulle meeldib. Ja see kätega loov olemine ja kõik see. Ja õpetajad on mega toredad ja kõik klassikaaslased ja kõik üldse see meeleolu ja kõik see, mis meil on tekkinud juba selle paari kuuga, et see on mega. Kutsume kõiki 9. klassi lõpetajaid, kes soovivad tulevikus heades kätes õppida meie kooli katsetele. Oleme tagasi Raheliga ja teeme ühe mängu. Nimetame seda mängu koolitarkuse mänguks. Meil on 6 kategooriat ja igas kategoorias on 2 küsimust. Üks on siis sellise noorema klassi küsimus ja teine on vanema klassi küsimus. Ja siis korda mõelda saate hakata valima neid küsimusi. Ja mõlemad peate siis vastama ja siis korraga näitate selle vastuse. Mõnel küsimusel on vastuse variantid, mõnel ei ole. Kõik selge? Vist. Lähme mängima. Kategooriad on matemaatika, ajalugu, geograafia, eesti keel, inglise keel ja füüsika. Ja Rahel, sa saad esimese kategooria valida. Võtame matemaatikaga. Matemaatika. Nii, nüüd on küsimus, kas 5. klass või 8. klass? No, teeme 5. Teeme 5, okei. Kuidas nimetatakse ühest suuremat naturaalarvu, millel on ainult 2 tegurit? Ehk saab jagada arvuga 1 ja iseendaga. Siis vastuse variantid on A. algarv, B. täisarv, C. murdarv. Juba korras. Sa isegi ei kuulanud vastuse variante. Ei, ma tegelikult tahtsin kinnitust sellele, kas see on nagu see olemas. Ma tean suuremat kirjutama. Nii. Saati, sobib küll. Nii. Ja sul on ka olemas. Näitame siis. Algarv ja sul ka algarv. Ja ma ütlen teile, õige vastus on algarv. Tublid olete. Väga hea töö. 5. klass on omandatud. 5. klass on läbitud. Tublid. Nii, Hanna, sinu kord valida kategooria. Matemaatika, ajalugu, geograafia, eesti keel, inglise keel või füüsika? Võtame ajalugu. Ajalugu. Kas 7. klass või 9. klass? See on juba natuke rohkem kui 5. Võtame 7. siis. Okei. Siin ei ole vastuse variant. Oi ei, vaata ei saa enam. Nimeta 3 ühiskonna seisust keskajal. Kui te isegi 3 ei saa, siis nimetage nii palju, kui te saate. Ja iga vastus annab ühe punkti. Keskajal. Keskajal. Ühiskonna seisus. Ja siis... Maksimaalselt 3. Kui te teate rohkem, siis on minuga raskused. Siis võib miinuspunkte saada. Siis mina ei tea. Ma ei tea, mida teie teate siis. Kui ma panen ühe vastuse või ühe juurde nagu kaldkriipsuga? Jaa, pane, vaatame. Ma otsustan niimoodi siis koha peal. Okei. Midagi sellist. No nii. Tundub, et 9. võiks tagasi minna. 7. klass. 7. Ja keerame. Vaatame nüüd esimesena Raheli oma talupojad, aadlikud, mõisnikud, preestrid. Okei, mis Hanna on? Lihtrahvas, ehk siis talupojad, aadlikud ja käsitöölised. No, kes teevad? Sul on vist tundub natuke nagu loogiline. Nii, ma ütlen teile siis 3 seisust keskajal. Vaimulikud, ehk preestrid. Sul ei ole. Rahel saab ühe punkti. Aadlikud, rüütlid. Aadlikud on olemas mõlemal. Annab siis ühe punkti. Ja talupojad.
ja on mõlemal olemas, seega. Yes! Rahel sai 3 punkti ja Hanna sai 2 punkti. Väga hea. Nii, Rahel, sinu kord. Matemaatika siis. Matemaatika. Oi, see viimane. Võtame 8. klassi. No nii. Kuidas nimetatakse lõiku, mis ühendab ringjoone 2 punkti? A. Puutuja. B. Raadius. C. Kõõl. Appi. Sa võid panna seda loteriid nii-öelda. A, B, C, A, B, C, A, B, C, A. Oota, mis see oli praegu? Ma ei mäleta oma ringi. A. Puutuja. B. Raadius. C. Kõõl. Või siis ma võin niimoodi kergelt ka öelda. A, B või C on vastuse variandid. Loteriid mängides veidi kergem. Jah. Ma tõesti ei tea. Lihtsalt panin 1 kindlasti ole ja 2 vahel ma ei tea nagu. Nii, aga keerame. Sina ütlesid kõõl. Ja sa ütlesid ka kõõl. Mulle tundub, et sa tegid väikse kiire palve ja siis tuli selline ups! Ja õige vastus ongi kõõl. Nii et te saate mõlemad 1 punkti. Ja ma ütlen teile, lõppseis on Rahel sai 5 punkti ja Hanna sai 4. Nii et palju õnne. Ikka 5+. 5+. Ausõna. Aitäh, Rahel, et sa tulid meile külla, vastasid meie küsimustele ja mängisid meiega mängu. Jaa, väga tore oli sinuga mängu. Just. Oli küll. Ja nüüd lähme minu piiblisse. Nagu te ise nägite, Püha Johannese kool on ikka vinge koht. Ja et me ei kaotaks neid nii kiiresti silmis, siis me oleme kutsunud ka Püha Johannese koolist ajaloo õpetaja siia. Anna-Katariina Traks, tere tulemast meie poole siis. Aitäh kutsumast. Tead, sa oled 1. aastat, eks ju, õpetaja? Jah. Et kuidas sulle see meeldinud on ja mida sa selle ajaga õppinud oled? Mul on meeldinud rohkem, kui ma oleks arvanud. Ma arvasin, et mulle võiks meeldida noortega töötamine ja sükses keskkonnas, aga ta on olnud isegi kuidagi toredam ja rohkem annud mulle tagasi, kui ma arvasin. Mm-hmm. Aga öeldaksegi, et kõige parem õppimisviis on õpetada teisi. Kas see kehtib? Kas selle aja peale, kui sa oled seda oma ametit pidanud, oled sa õppinud palju juurde ka? Ma kogu aeg, ma õpin kohutavalt palju, absoluutselt tüsi, sest et mul ei ole ju ajaloo tausta ka, aga ajalugu huvitab mind iseenesest väga. Ja ma alati tunnen, et kui ma õpin mingi uue teema juurde, siis see on hästi mahukas ja hästi väsitav, sest et ma pean tegema esiteks teema endale selgeks ja siis panema selle vormi, kus ma saan seda teistele õpetada. Ja see võtab mult hästi palju, aga see on hästi tore ja ma ise pean õppima hästi palju. Et osata seda õpetada. Ja sa oled ka teoloogiat õppinud. Et kas sinu jaoks teoloogiaõpingud on sinu usku kinnitanud või vastupidi? No öeldakse, et sa nagu võtata tükkideks usu, kui sa hakkad teoloogiat õppima. Ja mingis mõttes tõepoolest on see niimoodi, ma arvan. Ta on kindlasti pannud mind, ma arvan, nägema seda, et asjad ei ole mustvalged. Mis on hea, ma arvan. Ja ma arvan, et on erinevaid perioode. Vahepeal on selline tunne, et isver küll. Aga siis praegu ma igal juhul tunnen küll, et ma arvan, et ei ole lõhkunud kokkuvõttes. Ja ma ei tunne, et ma oleksin kuidagi selle pärast jumalast jäänud pikas perspektiivis kaugemaks. Mm. Ma olen kuulnud sellest ütlust, et kui sa teoloogiat õpid selliselt akadeemiliselt, eks ju, et siis see nii natukene ka võib-olla, noh, ta teeb, eks ju, selliseks raskeks, sellist võib-olla sellist usufaktorit säilitada, aga sinul siis see ei ole mõjutanud niimoodi? Mingis mõttes on, ma arvan. Ta, jah, ilmselt kui väga kõvasti süübida, siis on lõpuks võimatu piiblit lugeda niimoodi, et sa kohe ei hakka sinna nagu 100 asja kõrvale mõtlema, et mis kõik see, kuidas see peaks olema, aga ma vist ei ole võib-olla veel sinna jõudnud ja ma arvan, et ma ei taha ka jõuda. Aga tegelikult siis ongi hea küsimus, et no sul on piibel kaasas, eks ju, sa võid seda näidata ka ja eksponeerida väga ilusad kaaned, aga siis kuidas on lugeda piiblit, kui sul on see ajaloo taust, kõik see kultuuriline, kas sa võtad seda väga palju arvesse, kui sa loedki niimoodi, noh, lihtsalt loed piiblit, et kui palju sa mõtled selle peale kultuuriliselt ja niimoodi? Ma arvan, et see sõltub, mida piiblist lugedast, et seal on ju ka nii palju erinevat sorti raamatuid,
Ja ma arvan, et kui sellised ajalooraamatud lugeda, siis kindlasti võtan ja Jeesuse evangeeliumid ja kirjad. Mart, ma mõtlen selle peale palju, sest et minu mõelest see aitab hästi mõista ka, paremini mõista piiblit. Aga mida alati? Yeah. Mitte tingimata, see ei ole nagu asi, et ma hakkaks esimesena lugema alati taustakohta ja siis minema piibli juurde. Ja ma arvan, et Jumal kõnetab ka ilma selleta, et sa peaksid tingimata teadma sügavuti tausta ja ajalugu. Mm-hmm. Aga ta kindlasti kõnetab ka selle kaudu, kui sa seda teed ja tead. Aga lihtsalt küsin ka, et teoloogiat õppides võib-olla sa sattusid kokku erinevate piibli õppimisuurimismeetoditega, et kas sa kasutad ka neist mõnda ja kas üldse? Ma sellest ühte kindlat konkreetset viisi ma ei oska välja tuua, aga kuna mulle endale väga meeldisid algkeeled, või siiani meeldivad, siis mulle tegelikult lihtsalt meeldib süveneda sellesse, et mida need sõnad siis tähendavad. No tegelikult ka üleüldse muidu tavalises elus mulle meeldib aegajalt uurida, et mis on mingi sõna etümoloogiline taust või kus see pärit on. See on alati nii huvitav. Nii keerulised sõnad. Mis see tähendab etümoloogiline või... No ongi see, et kust see sõna pärit on, et nagu kust see sõna on eesti keelde tulnud, mis keele kaudu näiteks, ja sõna on tavaar eesti keeles, mis tähendab, no mis on vene keelest tulnud asjad või siis, jah. See omakorda vene keelde on tulnud heebrea keelest, tavaar tähendab erinevaid asju, aga jah, et see nagu... Ja piiblis samamoodi, et seal on ju nii palju kõik nimed tähendavad midagi... Minu mõte õudselt huvitav on. Aga kas sul on siis lisaks eestikeelsele piiblile ka veel mingisugune algkeelne piibel või? Mul ei ole praegu niimoodi paberkandjal välja annet, aga mul on küll üks tarkvara, mille abil ma tegin ka oma lõputööd ülikoolis, kus ma sain vaadata, no mina kasutasin seda heebrea keele ja uurimise jaoks. Aga seal saab ka muid variante vaadata ladina ja kreeka keelseid. Mis see on? Selle nimi on Bible Works. Bible Works. Väga lahe. Anna Kaita, aitäh, sa oled tõsiselt huvitav ja sinul on nii vahva rääkida. Ja aitäh sulle, et sa tulid meile rääkima ka oma piibli lugemisest natukene ja üldse sellisest vaadetest. Ja aitäh. Aitäh. Ja ongi järjekordne saade lõpule jõudmas. Aga enne, Mattias, kas sa teeksid ühe lõpupalve? Muidugi. Kallis ja Jeesus, aitäh sulle selle tänase saate eest. Aitäh sulle kõigi nende külaliste eest ja kõigi nende inimeste eest, kes siia panustasid. Palun, et sina töötaksid igas kohas, ka nendes koolides, kus need noored on. Ja et kui me kristlastena oleme ka nendes kohtades, et siis me ei kardaks sind, ei salgaks sind ära, vaid julgeksime sind tunnistada. Aamen. Aamen. Aitäh, et vaatasid seda saadet. Ja Jumal õnnistagu sind.